148 санет Уільяма Шэкспіра спачатку чытаем на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. Якія вочы мне дало каханне, як праўду блытае з хлуснёй пагляд. Ці можа, розуму прыйшло згасанне, і ён у блытаніне вінават? Калі ўсё добра, што ім даспадобы, чаму ж не згодны свет і людзі з тым? А калі не, дык ці не лепш было бы прызнаць, што праўды ў іх няма зусім? І што б сказалі вочы аб прыгожым, калі сляза бяссоння крые зрок? Нам сонца нават пасвяціць не можа, калі на небе покрыва з аблок. Любоў сумысля слёзы шле на вочы, схаваць за імі усе заганы хоча. Oh me, what eyes has love put in my head, which have no correspondence with true sight? Or if they have, where is my judgment fled, that censures falsely what they see aright? If that be fair whereon my false eyes dote, what means the world to say it is not so? If it be not, then love does well denote love's eye is not so true as all men's. No, how can it? Oh, how can love's eye be true that is so vexed with watching and with tears? No marvel then, though I mistake my view, the sun itself sees naught till heaven clears. O cunning love, with tears thou keep'st me blind, lest eyes well seeing thy full faults should find.